Genesis bung 43. Huan gam sungah kial a nak kiak mahmah lai hi. Huan hichi ahong hi a, Aigupta gam akipan a buh puak tou uh a nek gaih nung un, a pa un a kiang uah, Kuan nawn unla, buh tawmchik bek ei adingin va lei nawn un, a chi hi. Huchiin Juda in a kiangah, Huai min na naupa uh na hon tonpih kei uleh ka mel na mu kei ding uh, chiin hon kalh giugeu hi. Ka naupa uh na hon zuihsak ding leh buh ka hon va leisak ding uh, non zuihsak nop kei ding leh zaw ka hohdah mai ding uh. Huai min ka kiang uah na nau uh na hon tonpih kei uleh ka mel na mu kei ding uh, a chi ta ngala, a chiin a gen uhi. Israel in, Bangziakin ahia na nau, nau dang na neih lai tantan na hilh chitchiat uh, kei adia hoihlou na hi uh, a chi hi. Amau, Huai min na pa uh dam lai hia, unau dang na nei lai uhia, chiin i tanchin leh i tanaute tanchin a hon dong hi. A hon thudot bang zelin ka hilh uhi. Na nau uh hon pi suk un, a chi ding chih kuan a thei chitchiat dia, a chi uhi. Juda in a pa Israel kiangah, Ka naupa uh hon zuisakin, huchiin ka kisa ding ua, ka kuan ding uh, kou leh nang leh ka ta neu chikchikte uh leng silou a i hin theihna ding un. A tungtang thu keimahin bultum na ning, ka khut akipan mahmah amah hon phut in, amah na kianga ka hon pi kik nawn louh a, na maa ka hon dinsak nawn kei leh tangtawnin a moh ka po ding hi. Om sawtlou hi le ung, a nihveina hong tung nawn khinta di hi unga, a chi hi. A pa uh Israel in a kiang uah, Huchibang ahih vanglak leh hichiin hih un, na seng un hiai gama thil hoih khenkhat, singnai, damdawi, khuaizu, gimnamtui, mura, theihawk leh makha gah neukha chiat bek huai mi ading thilpiak tawi suk un. Dangka a mun nihin tawi unla, ipgong bul ua a hon dangka piak nawn leng tawi nawn un, a muh khelh ahi kha ding. Na naupa uh leng pi un, thou unla, huai mi kiangah va hoh nawn un. Na sanggampa uh khat pen leh Benjamin a hon khahsakna dingin Pathian bangkim hihthei in huai mi hon zahngaisak hen. Ka tate sun ka hih leh sun ka hita mai kei dia, a chi hi. Huchiin thilpiak a tawi ua, dangka leng a mun nih toh a tawi ua, Benjamin leng a pi uhi. A thou ua, Aigupta gamah a hoh suk ua, Joseph maah a ding nawn uhi. Joseph in a kiang ua Benjamin a om a muh takin, a inkem mi kiangah, Hiai mite insungah pi lut inla, gan gou inla, bawl in. Huai miten sun chiangin ka kiangah an a ne ding uh, a chi hi. Huchiin aman Joseph thupiak bangin a hihta a, Joseph in ah a pi lut ta hi. Joseph in ah a pi lut a, a om ziak un a lau ua, a hoh masak laia a ip ua dangka hong kik nawnte ziakin eive a hon pi lut uh, i tung ua siatna zong a hon sualin ei leh i sabiltungte toh sikha dinga mat hon tum ahi ta ve, a chi uhi. Joseph in inkem mi kiangah a va hoh a, kongbulah a houpih hi. Ka toupa aw, ka hong masak lai ua buh lei ding lel a hong suk ka hi ua uh. Huan hichi ahong hi a, giahbuk ka tun un ka ipte uh ka hong ua, ngaiin, ka dangka chiat uh ka ipgong bul uah ana om hi. Ka dangka uh a buk ngeingei in ana om a, huchiin ka hon tawi uhi. Buh leina dingin dangka dang ka hon tawi ua, ka dangka uh lah kuan ahia ka ip ua koih ka thei ngal kei ua, a chi uhi. Aman, Lungmuang takin om unla, lau kei un, na pa uh Pathian in na ipte uah gou a hon pia ahi mai ve. Na dangka uh lah ka mu ngal a, ahi, a chi hi. Huchiin a kiang uah Simeon hon pi khia hi. Huai mi Joseph insungah amaute, huai mi in Joseph insungah amaute a pi lut a, tui a pia hi. A khe uh a sil ua, a sabiltung uh leng an a pia hi. A thilpiak tawi uh Joseph sun an ne dinga a hong pai main ana bawl khol ua, huaiah an a ne ding uh chih lah a za ngal ua. Joseph a inn a a hongpai takin a khut ua thilpiakte inn sungah a kiangah a tawilut ua, lei siin a mai ah a kun chiat uhi. Aman a tanchin uh a dong a, Na pa uh a tanchin na gen uh, huai putek a hoihna maw, a dam lai hia? a chi hi. Amau, Na sikha ka pa uh a dam theihna a hoih in, a dam lai tak ahi, a chi uhi uh. Huchiin a lu uh a kun suk ua, zahtakna a pia uhi. Amah a dak a, a nau Benjamin a nu tapa a mu a, Hiai na nau tumpen uh a tanchin na hon hilh uhia? a chi hi. Amah mahin, Ka tapa, Pathian in hon hehpih hen, a chi hi. Joseph in a naupa a muhin a khase mahmah a, kintakin kahna ding mun a zong pah a, a dantan sungah a lut a, huai ah a kap khe ta hi. A mai a phiat a, a va pawt nawn a, kidek teitei in, An nek bawl un, a chi hi. Huchiin amah ading a tuamin, amaute ading a tuamin, Aigupta mi a nekpihte ading a tuamin a bawl ta uhi. Aiguptaten lah Hebrute a nekpih thei ngal kei ua. Huchibang hih lah Aiguptate adingin thil sianglou ahi. Huchiin a upapen ta masa ahihna bangin, a naupangpen nautumpen ahihna bang dungzui zelin Joseph ma ah a tu ua, huchiin lamdang a sa chiat uhi. Joseph in ama a mite akipan tantuan an a ban piaksak a, Benjamin tantuan houh amaute tantuan tengteng sangin a mun nga in a tam tuam hi. Uain a dawn ua, nuam a sa chiat uhi.